Enw fi di Gareth Legge, dwi'n gweithio'n Robert Support yn Norweg a'n swydd i di Engineering Supervisor. Mae gennym fi NWC Level 3 yn Mechanical Fitting, nes i wneud Modern Apprenticeship yno fo. Gennym fi NWC Level 3 yn Machining, a wedyn nes i ymlaen i gweithio i'r aircraft industry. A wedyn dwi wedi cael swydd, ges i swydd yma fatha Site Engineer. A wedyn nes i ddysgu wedyn mynd i Electric, so gennym fi qualifications 18th edition, Inspecting and Testing. A ar y funud dwi'n studio degree in Electrical Engineering yn Prifysgol Wrecsam. Mae o'n reit interesting mewn ffordd, mae'n lot o gwahanol engineering mynd ymlaen. For example, mae'n mechanical, mae'n electrical, mae'n pneumatics. A hefyd, mae'n lot o food safe procedures i ddilyn, a mae'n mynd hand in hand efo engineering. So mae'n lot o cyfle i bransio, mynd o mechanical i electrical, for enghraifft. A mae o'n helpu person datblygu a dod ymlaen mewn sgiliau gwahanol. Wel, mae'r diwrnod arferol yn dechrau fel hyn. Ni'n mynd i fewn yn bora a supportio production team os mae yna beth wrong yn y ffactri, os mae'r machine di torri lawr, ni'n cael call i fewn i'r ffactri a fe ni'n sbio i fewn i trwsio'r machines yma. Ar ôl trwsio nhw, fe ni'n sbio wedyn ar preventive a planned maintenance task fydd dod lawr iddyn ni a fe ni'n cael ymlaen trwy'r diwrnod ac os o bod arall yn torri, fydden ni'n mynd straight i'r breakdown. Y peth gorau am y swydd i ydy blicio gweld pobl yn datblygu. Gyda fi swydd o Engineering Supervisor ar y funud a wedyn mynd i gyd yn helpu gilydd fatha tîm. Wedyn mae pob yn helpu gilydd i gael mwy o sgiliau a dwi'n licio gweld pobl yn progresio mewn skills. Y cyngor os ni'n rhoi i rywun sy'n eisiau dilyn y ffordd i ydy stick to it. Mae'n mynd yn anodd fel arfer, usually, ac gwneud yr academia i gyd cyntaf. Gwneud y cwrsus i gyd, bob un cwrs ar y gael i wneud o, a cael gymaint o experience a fedrwch chi off bynnag chi'n gweithio fo. Yn y food industry, da ni'n gorfod bod yn ofalus efo allergens. Mae'r maintenance team yn gyfrifol o gwneud siŵr bod ma'n o lan, a mae yna tua 14 o allergens i ni fod yn ofalus o. So mae'r tîm i gyd, fatha cwmni'n gorfod gweithio'n galed i wneud siŵr bod ni'n saff efo hyn. Y hoff bwyd ydy cynod y sul ac enwedig cig oen a mint sos.